Nā, ko te pūrongo a te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi mō te reo Māori te kaupapa tōrangapū nui o tēnei wiki. Nā konā anō i mahuta ake ai te pātai, āe rānei he reo ora tō tātou reo, āe rānei he reo e tū ana ki te pari o te rua. Kei a Roihana Nuri tā tātou whakarāpopoto i te wiki tōrangapū. He iti te kupu, he nui te kōrero i ahu mai i ngā whakatau a Te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi i tēnei wiki, e kī ana he koretake te kāwanatanga ki te hāpai i te reo Māori. Hei tā te Pirimia, e kī, e kī! I wouldn't say it's going to collapse, but certainly there are smaller numbers of people learning te reo. Ko ētehi, kāore e pērā rawa te māia. Ehara māku te kōrero e pā ana ki ngā kōrero kei roto i te pūrongo, waiho mā taku rōpū te kite i ēnā kōrero. Engari, ko te rōpū kākāriki, kotahi noa te whakapōrearea ki te reo. That is one of the biggest problems we have, is the Pākehā community doesn't understand the the level of priority that this language should have. Tērā anō ngā puhapuha mai te taha mauī. Me, me whakakaupapa he me hou. Hōhā te whakarongo ki aua kōrero ngoikore noa iho nei. Engari tae mai ki a Ngai Pākehā kua whānui ake te kaupapa. It's been used more by Pākehā and things nowadays and in, uh, and in uh, most everyday things, but how you keep it growing within um, Middle class, white Pākehā middle class culture, I don't know, it's quite tricky. Engari, he aha te tino pūtake e mate nei te reo? Ko te take e raru nei te reo ko te kore e kōrerotia e ngāi Māori i tōna ake reo, kei reira kē te raruraru. Inā te whakatūpato mai ngā māngai ā-iwi. He mea e taikaha ana ngā reo ā-iwi, koia tērā ka tū hei poupou mō roto o Te Whare o te Reo. Me he mea Ā, e, ā, e kōngangingangi ana ngā poupou o roto i te whare nāna, ka hinga te whare. Ki ētehi, kāore he whare i tua atu i te kāinga. Me ora mai te reo i te kāinga. Kāre i te iwi, kāre i te tari, me ora kē mai te reo i te kāinga ka mutu. Ko wai rā hei ārahi. Te Pirimia mō tōna reo. Oh, it's improved um, since I've been Prime Minister. My pronunciation's got a bit better and I have a number of phrases that I use and I learn uh, a little bit of te reo most weeks, but I'm not the expert, but I'm better than I was. E hika mā, mēnā kei te pēnei rawa te korikori o ngā arero mō te reo Māori, kotahi noa te kōrero mai konei. Kāwani kē. Roihana Nuri, Te Karere.